áit áling híochananta sé bhí seo. Fiú agus mé ar an mád I teachtain seo, just bóthaigh mé tí na mólog. Ach, nuair thuirling méid an bhád, chonaic méid go raibh bratacha Americánacha taobh módas na hóstáin ar fad, agus chuir sé Bob Geldof a Grinn dom. Give us your fucking money! Embarrassing bodies. Bhfuil sé sin feice géine? Jeez, tá sé lof ar fad. Ach, tá sé níl sé feice cúpla den mar sin rud atá an ná. Tá daine agus tá faibanna fisiciúla galar agus mar sin de orthú atá cónóireach sin nach bhfuil siad géirí dul ag an dochtúir bear le dul ar an telefís. Ach, ar aonas, meach mi sé mo dochtúir ar embarrassing bodies, seo mar a bheith. Thiocach Seanín is ógusteach agus ar sé. Dochtúir, tá an nóir arm fa seo ach sin tá faibín beag goháin híos daire má higann tú me. Ach tá sé an nóireach ní me gur a haspáint. Agus éing, no, ná bíoh imní orta seán, ní léon nóir ort an seo, tá gach céin rud feici agam. So, lean ort agus taspáin am an naib. Oh, jou! Oh, het tá cearla! The broner, just an deal ball chin. Grandma